hari ibintu abariko baradukurikirana deje bamaze kubona baca bakwibukirako bijya bintu mwarimu nukuri canke n'amaprank ya Elma Love agenda kadendekeranya kugira yironkera ama content yi tomora neza twumva ivyo bintu bivuga kuri rezo social media mwarimu hariho ama dossier yaduza araduga aramanuka yaroye ariko rero nk'umunyarusaku isinema yitwa Ikinyoma yarazanye amajambo menshi cyane kaka kuko muri conference de presse kwanza twarabonye Sami kuri table donnée hajya imbere hari hicaye wewe mwarimu n'uwa mu Tanzania na Mr Sami hamwe na Kanyana ariko sindigera ndamubona muri tugeze kuri episode ya 3 Kanyana sindigera ndamubona n'umunsi n'umwe wayi Kanyana yagaragaye hajya imbere kandi atarimo muri sinema ico nico kibazo ca mbere kandi gifite ubwenge bwinshi no kuvuga sinema abantu nuko bakunda gufatiriza acteur principal siko nivyo bakunda gukora mugabo hajya wagerageza kuraba sinema ukayihweza neza hari abantu bagiye bararengana tutashoboye kumenya ngo ni bande rero umuntu singombwa muri filme aze kuza abonekana amenyekana ko ari naka hanigiye dukavaringa umuntu kugira ngo gusa acemo rero ni bagerageza bagende bakurikirane abantu bose bagiye baracamo ama image abantu bafise zoom mu zoominge muzomubona mu Kanyana mugabo ni mutagira zoom mukagomba kubona les acteurs principal harige kandi abantu badukurikirana bavyumve kwitwa mwarimu sizina napfuye gutora nanifise impamvu naritoye kandi ni ubuzima nabaye mu kuva nkiri mutoye umwarimu wa mbere yavugwa cyane ku isi ni Yesu Kristo ku bantu basoma Bibiliya yabanye n'intumwa 12 muri zo yatoranije 11 sawa hanyuma imwe yatoranijwe n'intumwa 11 ico kintu muzogerageza mu gikurikirana yarabwiye intumwa ziwe mu nyigisho ko harimo muri bo uzomugura turi kumwe ntivyasigura ngo ko yari mubi muri assemblette we Sami je nakurikiranye ikiganiro koresha umwanya yaravuye nakoresheje nakurikiranye kijya kiganiro muvuga yuko ngo Sami ngo kesi yamufashe nka sherishushu aho nyene roye ariko arakikiriza kuri Sami genda ukurikirane episode ya 3 sawa ukurikirane episode ya 3 jewe na Roy yari mushikanje jewe na Roy turiko turakina ikibariko turiko turaganira akanyamujika kandi nyene yakorera kesi none aho muri abo bantu babiri ninda afise ubushu yesa bakunzi bakoresha umwanya media mumeze fresh muri bon ewana ndacababaye umviriza renda babwire abantu bacu icyo kiganiro nashirako ca wa mukobwa Asha na Nikon kubera amaraso nukuri kw'Imana hari ibihano YouTube imwe yatugiriye bikeye kabisa nubu ntibiratungana neza turacabira bingene bigenda kubera ajya amaraso twereka abazi vya YouTube baca bitahura baca bamenya neza yuko ibintu vy'amaraso YouTube ntivyemera hanini ari amaraso ya nyayo amaraso y'ukuri muri YouTube ntibikunda bon murazi ko dukorera agafaranga umwanya umwe dukorera agafaranga kugira ibintu bigende neza rero nta mafaranga nta na 10 yinjiye nababaye sana kubona ibintu naruhiye nacubukiye niteranije n'umuntu yitwa ko ari umugenzi wanje kuba nshize ukuri agaragara nkagira ingufu zose nka konsoma uburyo bwanje bwose n'ingufu zanje zose bikarangira atani senti imwe yinjiye vraiment birababaje ariko ntaco bitwaye rero reka manze ndabashimire kubera mudukurikirana kubona mwizera amakuru tubashikiriza kubona mutwemera neza yuko turabanyarusako Asia reka ndakubwire neza yuko jewe nikomeze eje nta bugenzi ngira ku bantu babashaka kwica ubuzima bw'abandi bantu je nta bugenzi ngira turabagenzi abantu bose commentaire zose ndiko ndazibona ivyo mushikiriza ivyo muvuga vyose ndabibona ariko dori nta kibazo je ndakora akazi kuko ndazi nivyo munkundira nimba nkoreye iki umugenzi wawe nawe nzokigukorera na mugenzi wundi nzokimukorera reka rero nakira umutumiro no turi kumwe ni CEO wa
the heroes in faith entertainment boy iryo zina ryabo rirangora sana ariko n'abantu bakora cyane n'abantu bariko barakora kabisa muri iki gihe kabisa bariko baragaragaza ingufu zabo irimo baroyi n'abakesi mwarabonye ibyagenze uyu rero ni mwarimu reka maze ndamuhikaze mwarimu murakoze umeze neza ego meze fresh mwarimu wa the heroes in faith entertainment mwarimu mwarimu buyenda kuronse narinda gushaka cyane barakoze nanje nenda gushaka hari ibintu maze iminsi mbona bro bon je ndi umuntu iyo nshatse je ndavuga ukuri ndimvuga kuri hari ibintu abariko baradukurikirana deje bamaze kukubona baca bakwibukirako bijya bintu mwarimu nukuri canke n'ama prank ya Elma Love agenda kadendekeranya kugira yironkera ama content tomora neza twumva ivyo bintu bivugwa kuri rezo social media mwarimu hariho ama dossier yaduza araduga aramanuka ya Roy bona Roy n'umuryango wa Roy ibintu vy'amafaranga bijya bintu n'ama prank canke nukuri bo reka tuvuge ko kiriya gihe twarukuri mugabo no musiniki kuri igituma mvuze ko no musikitakiri kuri byaraheze byararangiye rero y'ikintu kirangiye kiba gisigaye ari inkuru histoire ya kahise abari inkuru ubwa mbere rero vyari ivyo kubera ko yari yatanze ajya amafaranga miliyoni 10 nkuko yabivuze hanyuma yakora mushirahamwe tusanze tugira ryo kuziganya no kuguranana hanyuma ayahereza ujya musore wabonye so gutyo biza kuzana akajagari mugabo kugeza no munsi byararangiye yararisha amafaranga ujya mutipe baravuganye birahera uyu munsi tuni mu bundi buzima bushasha rero ubu ni nkuru c'est une histoire komerezo tire histoire kwa rukuri ubu bisigari urukurukuru harabaye ikinyoma isinema yitwa ikinyoma hey bo sinzi yuko ari umuntu reka dukurikirana ngatarara sinema yitwa ikinyoma yaba bagabo warahombye pi uyu yarahombye yarasizwe n'amajambere ariko rero nk'umunyarusaku isinema yitwa ikinyoma yarazanye amajambo menshi cyane kaka kuko muri conference de presse kwanza twarabonye Sami kuri table donnée hajya imbere hari hicaye wewe mwarimu n'uwa mu Tanzania na Mr Sami hamwe na Kanyana ariko sindigera ndamubona muri tugeze kuri episode ya 3 Kanyana sindigera ndamubona n'umunsi n'umwe wayi Kanyana yagaragaye hajya imbere kandi atarimo muri sinema ico nico kibazo ca mbere kandi gifite ubwenge bwinshi no kuvuga sinema abantu nuko bakunda gufatereza acteur principal siko nivyo bakunda gukora mugabo hajya wagerageza kuraba sinema ukayihweza neza hari abantu bagiye bararengana tutashoboye kumenya ngo ni bande rero umuntu singombwa muri filme aze kuza abonekana amenyekana ko ari naka hanigiye tukavaringa umuntu kugira ngo gusa acemo rero ni bagerageza bagende bakurikirane abantu bose bagiye baracamo ama image abantu bafise zoom mu zoominge muzomubona mu Kanyana mugabo ni mutagira zoom mukagomba kubona les acteurs principal arige bizobagora ikindi n'abasimbisha ari n'abandi basimbisha ari n'umuntu yugurura gusa agaca yikawukira ngo sinamubonye mugabo ku muntu araba neza kitonda karaba sinema azomubona Kanyana bisigura ko nakoresha umwana atamuravye neza ngo yicarire sinema neza birashoboka kubera ko koresha umwana afise ibikorwa vy'ishakora mugabo ni yafata nawe nyine koresha umwanya je muntu afata akanya mu ijoro nkaraba amasinema ego ariko mpara ndaba ko saa 6 z'ijoro postinga nkuno musi saa 6 z'ijoro postinze uravyumva sasa mbwira rero umuntu ariko postinga saa 6 z'ijoro kuntu aza gufata umwanya wo kuraba sinema z'abandi abantu aho tubatubeshanye gatoya oya mpora ndabiranka saa 7 bwisamuna ariko mwarimu gato manze ndamwitaba yitaba nta kibazo umutamba sawa fresh kweli mimi sasa hivi sipo kazini nimetoka alikuwa ni nana alo nilikuwa mnanihitaji nimeshaisikia vipi mimi nimeenda kufanya show bro nimeenda kutumika sinema ya Samii kweli asante ulikuwa umemaliza ile story umeexport sasa nenda angalie pale kara lakini umeiweka poa fresh
Tapitia jioni. Po. Ego. Nari ntandukiye ku kintu citwa abigeme bawe bo muri Heroes. Bajya bigeme bawe kaka hari ukuntu umengo ari ibintu batemeranya navyo. Eske ntarakubaza n'ikibazo na kimwe kuri ivyo byabo bigeme bawe urawicarana na timu yawe yose mukayaga nimba hari ikibazo gihari mukacicara mukagitorera inyishu kitarinda kurenga inkombe gamuta. Ego ariko hari ikintu kimwe ngenda babwire kandi abantu badukurikirana bavyumve kwitwa mwarimu si izina napfuye gutora nanifise impamvu naritoye kandi ni ubuzima nabaye mu kuva nkiri mutoye. Umwarimu wa mbere yavugwa cyane ku isi ni Yesu Kristo ku bantu basoma Bibiliya yabanye n'intumwa 12 muri zo yatoranije 11 sawa hanyuma imwe yatoranijwe n'intumwa 11 ico kintu muzogerageza mu gikurikirana. Yarabwiye intumwa ziwe mu nyigisho ko harimo muri bo uzomugura. Turi kumwe ntivyasigura ngo ko yari mubi oya yarabibona je nanje ndumwigisha sawa ndashobora kubona neza muri groupe nkavuga nti aba bantu uyu n'uyu arafise ikibazo. Turi kumwe hanyuma nkicara nkaganira nabo mugabo sinkura mu kagatima kari mu muri wa muntu uraganira gusa n'umuntu ukamubwira ati vyogenda ukuntu kunuko hako numukura mu gatima hakujya atashoboye gukura mu gatima Yuda kugeza ku munsi wa nyuma yasangira nawe akavuga ati uwo nza gukoreza rimwe mumbe ni wazangura nukuvuga ko gatima kanyuma yaragifitse kagatsi kagushaka kumugura kabisa. Ni kubw'ivyo rero je ndi mwarimu nka mwarimu gundi yabayeho yavuga hanzwe. Ego urumva rero ko hari ibintu bimwe tudashobora gusubiza fine ngo ubusambanye ni bwinshi muri timu yawe. Abakobwa akoresha abahungu bireze muri timu yawe ivyo vyuhora ukora iki kugira ntibibandanye biduga cyane kumwigeme Kesi. Bo reka tuvuge kino kintu urabona abigeme na cyane bari muri generation bafise mu myaka iri hagati ya 18 na 25 bafise ubushuwe sawa nka Kesi rero basha oya rero usanze umukobwa yari afise ubushuhe ikintu cya mbere udambara umwigisha kubana neza n'abantu hanyuma no kumenya kwikingira ibirenze ivyo we n'umuvyeyi wa abikora ariko yikingira kubera yuko uni wavuga abikore me yikingira si ico navuze umwigisha kubana neza n'abantu hanyuma kandi ukamwigisha no kwikingira kubera kwikingira mviriza twivuga kino kintu agakingirizo rindira mvuge je oya banzo tugende etape par etape akoresha agakingirizo rinda ndabikubwira oya uri kurushaka kunsimbisha etape akoresha agakingirizo mu kwikingira kwishure ico bita oya uravyemera ariko yuko ari ico cyumviro niyumvire ari ico cyumviro wimviriye ni kimwe mu vyumviro vyinshi kandi bivuga kwikingira nico nyene canke nihe wavyumvise ico navuze ikiyumviro kimwe kirashobora kuba kimwe ari ciza mugabo hari ivyimviro vyinshi bindi vyirengagijwe n'akarorero tuvuze kwikingira ubwa mbere twikingira ibintu vyinshi siko urashobora no kwikingira umuntu kugira ntakugirire nabi mu kumwikingira ukavuga ukamusubiza inyuma mu vyimviro vyiwe urashobora kuvuga uti usubiza inyuma umuntu agomba kugira nabi nene nk'ubu nk'akarorero uhoza umuntu afite imbuga itagomba kugucumitaho cyumusu anci hajya mwayijyanzo hajya mu kijya cumba ca Sami nkinjira mu cumba ca Sami nkaca niyugarana azo yinjumita none uzo umusubije inyuma inzo baninkingiye ushamirana awubomoye na ari nki awubomoye nkaca mwidirisha nkarenga hari inyuma simbadirisha griyaji nonzo ya Sami yo bari yibumba nimba yo bazari zanzu zuji none uwo yashoboye kumenya ugo rugiye ni wowe bafise inguvu nyinshi gusumba je ntoshobora kumenya ntacyo ukamwikingira gute uyo mukobwa rero turi kuri yentuze kuri Kesi kwanza Kesi kuko ni bumengo ubusambanye bwamaze kumwinjirana bwamubanye bwinshi ubushuhe bwabaye bwinshi kuko buri kanya nzamuna ari karesha abahungu buri kimbona ari karesha abahungu urumva nshaka rero tumenye mwarimu wewe akora iki kugira ivyo bintu ntibibane jewe bose ndabicarira kandi nkabahanura ariko kandi ikintu mugomba kumenya Kesi nubwo ubona akunda abahungu ntasambana urabizi nega niyo kubwira ati burya cengiye gusambana igituma ndabikubwiye jewe yuko adasambana ni kubera yuko mu kibano ndamubona uramubona ubu muri kumwe hari ubuzima bunyuranye bari kwishuri aracari sugire oya sivyo navuze nawe nyene ubwiye ko adasambana mutanavukanaga muta mu kiganiro bakoranye nandi nimba ukurikirana ibiganiro bakoranye n'abantu igihe ubwa mbere agiye kuresha base ubwa mbere agiye gushikiriza iciyumviro kuri ya base cyuka mukunda kugira ngo andaje kumufasha yaravuze ngo Jesse ndisugi
sawa ivyo rero twe turabishingira Siguro yuko bikora rega yarigeze kujango wuguruye abantu barawucamwe nyene yarigeze kubikora kandi nibarashaka kuba bikora mugabo bwa usamanye tuvuga si burya kubera urabona kategori z'ubusamanye ziri kwinshi hariho indaya hari imara ya Nasiri Queen siko hariho n'umusamanye asa ariko bose bari muri kategori bose barasambana mugabo hari abasambanyi basanzwe urabona nk'akaroro kamwe urabona hari abaranguza n'abadandaza rejareje siko je nkunda kwivugira kino kintu mwanamke yani ni mtu ambaye aliamua kuuza kwa ujumla kwa sababu yeye ameenda kufanya ngono na mume wake kwa jumla lakini kuna wengine rejareje rero n'aba bantu bagenda pakana erega mwarimu ndabitahura kesi nubwo yobikora icambere cyoco nta gitoki azoteramo ntiyigeze arangura urumva ni ibintu yaherewe ubuntu bisigura yuko nubwo yobitangatanga nero nta kibazo we ku munwa wawuherewe ubuntu wonyemerera nkashira yisumu isumu none jambo nyiba nirivuga ngo muzonwa ngo ibi bice ariko naco muzo wewe wonyemerera ndaguyisuma umunsi waca kuri rezo sosiyo uko minduru ngo barakuroze kutahoze kandi umunwa wawuherewe ubuntu yani hari ibintu rero ubwakuza iyo kimya rero tutaga kwemera kubera yuko nubwo kesi ubibona ameze kujya je ndavuga oya kesi ibaze no muri cinema akagaragaza ariko kesi vraiment akafata Sami nka kumengo no mugabo wiwe vraiment akibagira Samu ari Sami uyo mugabo yitwa Sami cameraman erekana uyo mugabo ngaho yitwa Sami kandi nga turi mu rugi wiwe yari imutse yavuye muri ya chambrette we Sami je nakurikiye ikiganiro koresha umwanya nakoresheje nakurikiranye kijya kiganiro muvuga yuko ngo Sami ngo kesi yamufashe nka sherishushu aho nyene roye yari karakikiriza kuri Sami genda ukurikirane episode ya gatatu sawa ukurikirane episode ya gatatu jewe na Roy yari mushikanje jewe na Roy turiko turakina ikibariko turiko turaganira akanyamujika kandi nyene yakorera kesi none aho muri abo bantu babiri ninda afise ubushuwe dukoreye ku bintu bigaragara ahanini ni kesi ka kesi karashuwe hajya mu Simba mwenda pole ndo muranyama niko bawuca umugani Simba mwenda pole ndo muranyama ntuzobone umuntu yihoreye ngo arahoze bisanzwe uzotinye bajya abantu bahoze kubera yuko bajya bo bavuga urababona uramenya ukuntu batwara mugabo bajya abandi bagenda buke akwica bwihoreye kimya niki cyatumye muri conference de presse abantu mukinana bataje imbere ngo bagaragare cyane ikibazo cyabayeho kwabaye gucererwa kwabo nibaza yuko we wari uriho hariho n'ubundi umujournaliste niho narinda ariko uri kadukurikirana siho yari hariho n'ubundi umujournaliste nibaza yuko yabivuzemwo agerageza kwerekana ko mu press conference yabereye hajya muri Nueva Vista harimo niyo wawe wanashaka ko mufise ingeso yo gutevya abantu mwenda majambo jewe nashitse hajya seter press conference za kuba never jewe niho narindi nabajya abantu bona twari twicaranye hajya imbere ariko abandi twari kumwe ariko mwarimu tuvugishije kuri we wari ambwiye hari umwanya wamwe nakubajije ati tangura ryari umbwira twatanguye saa 4 n'iminota ucumbwira ati turindiriye Sami Sami twari tumurindiye mugabo Sami yari umustar kandi parapo abandi saba star tukubali ivyo bintu ntubona ko byoteranya abantu mukinana muri team na Sami mwarimu shaka ndamikora umustar mu gihe akora ivyo abo mukinana muri team imwe bakoraga mwarimu urabona igihe cyose utazokwemera ko umuntu ashoboye azobatakimura kimushoboye uzobatakimura kimushoboye iyi ni umuntu amanza kwiyemera ava yuko abandi bamwemera ndiko ndabikubwira siku zote ukikubali kwamba wengine hawawezi ujue kwamba wewe huwezi abakinyi bawe rena lakini Sami n'umustar abakinyi bawe n'abaki ngoja niseme lakini kuna tofauti kuna star na superstar lakini zote ni star Sami n'umustar abakinyi bawe n'abakinyi banje n'abastar ariko urugezo Sami ariko ni grand frère wacu ni citegerezo cyacu no muri dushobora kubona tugashika adushitse rero hariho ivyo akunda kuvuga ngo igitugu kirakura n'igisumbi zose kandi nyundo irakura ariko nisumbi yayuzuje rero Sami nimba yaradutanguriye ni citegerezo cyacu ntiduca tuza kwiringanisha nawe ahubwo twategeza kumurindira akadusanga turi kumwe iyo yasibana yagaza gusiba twari kubandanya mugabo urumva ntivyari gusa nigihe twebwe twari gusiba kuko iyo twaza gusiba wakaza byabi bifise indi shusho amakuru rusaku Sami wamuhemvya ngahere Sami sinamuhemvye twarafashanije kandi nubura nako nje kumufasha
yaragufashije bisanzwe nyine ego kandi hari ikintu kimwe namamvuga ikintu cyambere kigoye kuri hano n'ubufasha urabona akoresha umwanya we twatangiye kumeranyana uri muri Wakarayi TV umbere umwana mwiza uramfasha byinshi bishoboka uva mu yana bayawe genda afise ideni ntazigera ndiha kuri wewe kubera waramfashije rero ubufasha nibigira bashobora kuronka ikintu baburiha Samir rero twarafashanije yaramfashije nanje rero ndiko ndagerageza ko no mufasha ariko sinzigera nshobora kumufasha sinzigera nshobora kuriha icyo yamfashije kuko tuvuge kino kintu twari dufise 585 followers uno musi tugeze kuri Emile sisa peut-être c'est Emile igihumbi kimwe n'amajana 6 ashika ku majana 7 y'abantu badukurikirana ku gikorwa twakoze twari dufite ibikorwa twarakoze inyuma imbere y'uko Samir dukorana sasa rero ucuraba yuko ubufasha yakoze kugira dushobore gushika hajya dushitse ubufasha bunini ya cyane rero je mvuga neza yuko Samir yaramfashije kandi nino munsi ndazi ko abandanya afasha kandi muzobana n'ibindi bikorwa byinshi tugiye gukorana nawe afashe rero nanje nzagerageza kumfasha ibyo nshoboye nta mahera rero arimwo is aid honorary kabisa mwarimu mu gusozera wowe ukunda kuraba amasinema y'abantu bo mu bihe bihugu okay imwe mu mpamvu yatumye nkunda kuraba sinema nyinshi zitandukanye ni imvugo nagenda hura n'abafana hari umuntu duhereza link ukaza kumva kubwiye ngo je ngo filime z'abarundi wangu ntazo ndaba umubaje kubera iki ngo bakina nabi urabibona cyo kintu cyandashaka kumenya none abarundi bakina nabi gute nshafata rero page zose zishoboka zishaka ama film ndaziraba siko jewe buheruka hariho page ntarinzi yitwa The Heart of Africa yaciye ko filme yitwa Hard Mission ndamugiriye promotion fani ndakugiriye promotion bibone neza kandi ntwamembye ariko ntaco ni sawa cyose ni vya bindi nyene rero muri Hard Mission narakurikiranye neza cinema haro n'izindi sinema zagiye ziraza inuwa cinema n'izindi zigiye ziraza My Story My Life Story ya Alvera n'abandi benshi ndaziraba mu yandi majambo filme ndundi ndaziraba cyane ariko kandi nkacanja buka hanze kuko ugerageje kwitegereza ku bantu bakurikirana neza sinkina sinema nk'abarundi ngomba gukina sinema n'imiburi ziri zigomba kumera nk'iz'abarundi ariko zifise akanda gasanamu kugira ba bantu banka kurabiza iz'abarundi niyo barabazi banjazo bibatiza izi sinema iri ya difference gutyo tuze tuduke nivyo rero muri rusange okay mwarimu kuvuga menshi siko kuyamara ndibaza Yohana abantu baza gukurikira ikiganiro baza bagerageze bagitahure kuko genda mvugiraho kabisa genda vutura mwarimu inyuma y'ikinyoma uritize gukora ibindi bikorwa byinshi cyane urabona neza yuko ukungene uri kuragenda ari bon ni sawa canke uri kurasubira bo Jesse ndiko nasubira inyuma ndiko natera imbere yego hama ikindi kintu ngomba kuvuga ha igice cya kane tugwa tukishireko kandi iyo final y'ikinyoma tujesha tubandanya filime yitwa Ubugome nibaza ko twasoye igice cya mbere aho ifilime y'ikinyoma ntegekanya kuzo birimo abastari batari baki bakina filime ndundi dusanze tumenyereye twebwe kugira ngo turishize gutera imbere ibikorwa rero nivyo byivugira umunwa ntacumaze reka tubirindire byose turi umwanya kabisa ego reka ndabashimire cyane rero mwe mwadukurikiranye iri hehe ego bo reka ndabashimire cyane mwe mwadukurikiranye ni Mr Tugesho Suta chawa Mr Vuguta behind camera ni Pax Alaba bye bye ciao ciao